Nyob zoo los kuv mob tsev nyuam no yom, kuv mob tsev me nyuam nws yeej muaj ib qho lauv zoo nkaus li lub qhov qaib los yom, ces nws mob heev heev tag zog no yom. Kuv coj khaub ncaws dawb loj loj ces kuv mob mob tsev me nyuam no yom, kuv mob mob tsev me nyuam ces kuv twb yuav tshuaj los ntau ntau los noj los kuv tsis zoo li lawm no yom. Kuv tsis zoo li ces kuv thiaj li hnov tus tshuaj ntawm tus xub ntiag no hais tias zoo heev no na yom. Ces kuv thiaj tuaj yuav tus tshuaj no mus noj na, kuv tuaj txog ces kuv tuaj kuaj ces kuv yeej mob loj heev lawm na yom, kuv yeej mob loj heev lawm, kuv yeej mob tau txaus ntshai heev lawm. Ces kuv thiaj li txiav txim los yuav tau ib xuv tshuaj pem noj na yom, kuv yuav tau ib xuv tshuaj mus noj ces zoo nkaus li kuv mloog kuv nyob tau lawm na yom. Ces kuv rov qab tuaj kuaj ces kuv tuaj kuaj ces lawv hais no kuv nim no loo lawm, kuv loo lawm tiam sis yuav kom zoo tu qab tiag ces kuv yuav li ob xuv rov qab mus noj pab ntxiv rau ces tej zaum kuv zoo tu qab lawm no ces kuv thiaj yuav tau ob xuv ntawm kuv xub ntiag li nej pom no na yom. Nej cov poj niam yog hais tias peb mob npaum li no yog peb tsis kho tiag tiag ces peb tuag tau na yom. Peb tuag tau es yog nws mob es hav heev lawm, tej tug ces nws ua maj li rau hauv yus lub tsev me nyuam ces mob hav heev ces yus tuag na yom. Txog zuj zus yus hnov yus tej me tes taw nws caum yaum nkag zom zaws na yom, nkag zws na yom. Ces yus ua rau txo txo yus lub zog yus dej daj ntseg ces yus tag sim neej na yom. Yog hais tias leej twg muaj tus phaj nyaj li no los kav tsij los kho thiab. Kuv tuaj noj tus tshuaj no ces nws pab tau kuv lawm yom, nws pab tau kuv lawm. Yog hais tias leej twg muaj tus mob zoo li kuv piav ntawm no los txhob ua siab deb na, los yuav tus tshuaj no mus noj zoo tiag tiag na.